IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Lotto results. Good morning, Idol Dennis. Daytoy ti PCSO Lotto result tayo manipud idi 9 PM draw para iti Ultra Lotto 658. Winning combinations are number 35, 55, 40, 12, 13, and 31, with a jackpot prize of 75 million pesos. Awan ti nagasat a milyonaryo. Para met iti Super Lotto 649, winning combinations are number 39, 15, 2, 12, 7, and 18, with a jackpot prize of 29,801,761 pesos and 84 centavos. Awan ti nagasat nga nangabak. Para met iti Lotto 642, winning combinations are number 33, 14, 10, 15, 24, and 12, with a jackpot prize of 10 million pesos. Awan ti nagasat nga milyonaryo. Kaduayo ti 99.5 IFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi, Tatak IFM.